Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Армяне должны понять, что если они своего человека, которого они хотят, избирают главой правительства, то у них будет только горе. Должны, это показательно должно быть. И вот в Москве же были уверены, что после Второй Карабахской войны власть Пашиняна рухнет. Да. Но она не рухнула. Тогда можно пожертвовать даже репутацией России как миротворца. Ведь Путин же обещал этим карабахским армянам, что здесь будет, российские миротворцы будут вам гарантировать стабильность, пока не будет найдено политическое решение. Да, там, надо его найти до 2025 года. А может быть, если не будет, то продлен будет срок их пребывания. Нет, ему даже не жалко, чтобы весь миротворческий контингент перебили, лишь бы добиться своего. И это непросто. И опять-таки, можно сказать, а Алиев что? Ну Алиев что? Алиев как опытный политик использует ситуацию. Он видит, что Путин хочет избавиться от Пашиняна. Почему бы ему не решать свои проблемы на фоне невмешательства Путина? И готовности Путина ему содействовать в этой ситуации. Ну прекрасно. Он в шоколаде. Ну, он и действует, как действовал бы любой политик на его месте. То, что в Ереване этого не понимают, это другая история, но это оно и есть. Что это все не Алиев. Вот когда они смотрят, вот это Алиев нам такое сделал. Нет, друзья мои, это Путин. Это Путин так реагирует на то, что вы хотите избирать собственную власть. Вот невозможно. Надо четко сказать, невозможно иметь дело с Россией, если ты хочешь быть свободным человеком. Россия воспринимает все эти страны исключительно как рабовладение. Вот только если ей удается дать щелчок по носу, тот или другой. Да? Вот как это было с Алиевым-старшим. Вот тогда начинается несколько иной уровень отношений. Не удается дать щелчок по носу, ну, вот она тогда над вами просто откровенно издевается. Помните, как в 2008 году Россия утверждала, что она начала операцию по принуждению к миру Грузии из-за опасности, которая грозила российским миротворцам в регионе? Да, а сколько, именно так это звучало. А вы не помните, сколько погибло миротворцев в регионе? Ну, практически никого. Правильно, совершенно верно, практически никого. А сколько погибло российских миротворцев в Карабахе сейчас? Уже, по-моему, 5 человек или 7? 5 или 6, по-моему. Да. И что, Ильхам Гейдарович звонит Владимиру Владимировичу и говорит: ой, Владимирович, извини, пожалуйста, что мы этих твоих случайно замочили, когда обстреливали машину. А Владимир Владимирович говорит: да слушай, господи, лес рубят, щепки летят, замочили, не замочили. Какая разница, Ильхам Гейдарович? Да. Вот и все. Давайте поговорим о наших двусторонних отношениях. Это такой цинизм, какой-то цинизм уровня левел. Есть жизнь в иллюзии. Я тогда все это говорил. Я говорил о том, что в 2004 году, если кто не помнит, у нас тоже, в общем, был не Майдан, пока не стал Майдан. Потому что тогда представители украинской политической элиты тоже считали, что они смогут договориться с Россией. Да. Виктор Ющенко послал в Москву своего представителя, будущего главу секретариата президента Олега Рыбачука. Все эти люди, которые стояли на Майдане, они все так или иначе были частью той политической элиты, которая возникла во времена Леонида Кучмы или там Павла Лазаренко в эту эпоху. И Виктор Ющенко, который был премьер-министром при Кучме, и Юлия Тимошенко, которая была вице-премьером, и все остальные. Это не была национал-демократическая элита в чистом виде. Это были люди, которые перешли в национал-демократический лагерь, потому что, по сути, их туда вытолкали. У них были просто государственнические взгляды, а они не были прямыми агентами Москвы, как Янукович. И они не понимали, в чем дело. А в Москве же им пытались объяснить. Мы тут договорились с Леонидом Даниловичем, что его наследником будет Янукович. Куда вы претесь? Власть должна так формироваться. Вот как Ельцин передал власть Путину. Да, так и в Украине. Да. Так и вы должны. А если Леонид Данилович не решил, что вы его наследник, значит, вы не наследник. Причем тут народ? И когда Ющенко апеллировал к народу и говорил, что он выиграл выборы, это уже было тяготящее преступление. Никаких больше нормальных отношений быть не могло. Кстати, даже с Януковичем до конца быть не могло. Потому что он тоже имел как бы мандат. Не от Путина. Ну, просто он это сам этот мандат не хотел использовать, но это уже другая история. А с Арменией ровно такая же ситуация. Пашинян мог 100 раз говорить, что они хотят хороших отношений с Россией, потому что они хотели. Они хотели прийти к власти, бороться с коррупцией, менять страну, но иметь этот зонтик в виде России. А для Путина они были просто, как это сказать, ну, узурпаторы. Вот это называется на российском политическом языке узурпаторы. Вот узурпатор – это Пашинян. Узурпатор – это Ющенко. Узурпатор – Порошенко, как он мог вообще? И Зеленский узурпатор. Естественно, потому что президентом Москва назначила Януковича, а потом могла бы назначить Медведчука. Это,
ордынское представление ярлыка на княжение. Это сатанизм. Это абсолютный тоталитарный сатанизм. Існує поняття колективний Путін. Не було би цього Володимира Путіна, був би інший умовний Путін. А ми вже з вами згадували про те, що Путін прийшов до влади як політик, який нібито пропонував демократію, зближення із країнами Заходу, який навіть говорив про членство Росії у Північно-Атлантичному альянсі. Але що тоді сформувало у суспільстві запит на чергового тирана? Є дослідження, які показують, що з кінця 90-х років Росія після періоду досить радикальних реформ, це був ранній Єльцин, уряд Єгора Гайдара, реформатора, на жаль, уже покійного, Росія захотіла повернутися назад. Росія захотіла повернутися до сильної руки, яка навів порядок. І російська еліта, яка хотіла триматися при владі, на це розраховувала. Вона, мені кажуть, створила Путіна. Може, шукали, хто буде такий, хтось, хто може стати образом сильного і молодого правителя із твердою рукою. І в тому сенсі це не то, що Путін зманіпулював Росією, а те, що колективна Росія, колективна свідомість більшості росіян хотіла дуже сильно когось такого, як Путіна, і далі це був просто технічний процес. Технічний процес – це еліта, яка боялася втратити владу, а це середовище Єльцина, яке, власне, вибрали в кінці Путіна як найкращого кандидата. Ну, а далі ми вже знаємо. Звичайно, такий кандидат чи такий президент, прем'єр, який вступає на початку, наводить порядок. І цей порядок зразу проводить швидкі результати. Тому що економіка йде вверх, ми це бачили, ситуація покращується. Він дотримується ліберальної логіки, обіцяє все направити, війти кудись в Європу чи НАТО, зробити демократичні реформи. Але далі починається логіка процесу. Як тільки ситуація стає покращуватися, зростає середній клас. А середній клас хоче політичних свобод. І рано чи пізно середній клас починає виступати проти маніпуляції влади. І ми це бачили в випадку Росії. Це так звана Сніжна революція, чи протест на Болотній в грудні 2011 року. Путін прийняв це як дуже серйозний ризик. Він думав, що йдеться про можливість повторення в Росії тепер уже Майдану. От, і власне з цього часу, коли появляється цей середній клас, і коли появляється, який хоче середній клас, який хоче мати свої власні вимоги, тоді починається власне цей зворотній процес. Щоб утриматися при владі, він починає репресії, а потім, майже неминуче, маленька переможна війна, щоб відвернути увагу свого громадянського суспільства, всіх супротивників, от від цих внутрішніх проблем. Треба ж сказати, що перед анексією Криму, перед Майданом, рейтинги Путіна досить низькі. І чи тримається Путін при владі, це було незрозуміло. Власне, в тому сенсі Крим, умовно кажучи, допоміг Путіну триматися при владі. Але це є логіка всіх диктаторів. Всі диктатори починають із добрих слів, з добрих намірів, але як тільки починають наводити порядок, вони пробуджують цей клас, який їх може погубити, середній клас. Середній клас починає майданну революцію, чи правильну революцію, тоді відповідь цей правитель починає закручувати гайки, репресії, знищувати своїх ворогів, садити в тюрми, травити таке всі інше, і щоб утримати свою владу, починає зовнішню агресію. Це і та логіка майже всіх диктаторів останніх декількох десятиліть. Тільки що ця логіка останній акорд – це не те. Останній акорд, що цього правителя позбавляється мирним чи немирним шляхом, і це не те, що ми очікуємо. Государство должно сказать, чего оно хочет. Оно никогда не скажет, чего оно хочет. Я это уже понял. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.